Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, bansigom donya hana keucuali, nyang tinggai di nanggroe, di luwa nanggroe, dan di luwa Aceh. Hana pri-pri sabe-sabe lôn peumulia keudroeneuh. Saleuem, saleuem, saleuem weueh até. Saleuem meusén lôn ngon droeneuh mandum, dan saleuem takzim lôn nyang sangat lôn peumulia keupada ulama, para ulama, dan saleuem-saleuem sabe-sabe keu aneuk-aneuk lôn, teungku-teungku lôn, keupada aneuk-aneuk mahasiswa, aneuk-aneuk santri, aneuk-aneuk yatim, janda, dan keupada teungku-teungku TNA Agam dan TNA Inong. Saleuem, saleuem sabe. Saleuem meusyara, saleuem meusaboh droe. Nyoe kheueh solusi untuk Aceh uroe nyoe. Hana cara lé. Hana cara lé. Di dalam siaran langsung lôn nyoe, nyoe adalah program untuk meusaho ngon droeneuh, untuk tapeugah-peugah haba ngon droeneuh teuntang kondisi Aceh uroe nyoe nyang beutôi-beutôi ka sangat phak luya, nyang beutôi-beutôi lagée-lagée memang ka hana lé po Aceh, ka dikuasai oleh para mafia. Nyoe realita ka teujadi 15 thon, syedara-syedara. Nyoe kon haba-haba untuk taprovokasi. Nyoe kon haba-haba untuk taciptakan kondisi-kondisi hana göt di Aceh. Kon. Nyoe untuk taselesaikan persoalan. Semoga perdamaian Helsinki nyoe beubeutôi-beutôi na wujud untuk kepentingan bansa teuh secara nasional, sebagai kepentingan perjuangan sebagaimana yang ka geuamanahkan oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan oleh Teungku Abdullah Syafi'i bersama panglima-panglima nyang ka syahid. Nyoe kheueh di lôn rasa weueh até lôn, rasa lôn hana ingin seungab untuk menguasai, mengawal, mengontrol, dan seterusnya. Kita sampai na saboh solusi untuk bansa teuh, syedara-syedara. Jadi, di dalam video sabe-sabe lôn, sabe lôn himbau, uroe nyoe geutanyoe tameusaboh droe teuh. Di dalam rumoh droe teuh. Uroe nyoe beutapahami lah, MoU Helsinki nyan adalah saboh perdamaian yang harus tatampilkan kemenangan, kesuksesan. Kon perdamaian yang menghancurkan sendi kehidupan bansa Aceh, bansa yang mulia, menjadi lamit. Nyoe kheueh syedara-syedara lôn nyang geutanyoe ingin sharing-sharing, taduek-duek sesama geutanyoe. Ka lheueh lôn peugah mandum video-video sigohlom jih. Ka lheueh lôn peutrang mandum persoalan-persoalan, inti sumber persoalan ka lheueh lôn peutrang secara maksimal, baik bunoe poh 4, nyan ka seumaken trang. Nyang gohlom neunonton, jeuet neunonton keumbali. Persoalan kiban nyang sebetulnya kondisi Aceh dan peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Nyoe kheueh hana peue cit kadang-kadang lôn ulang-ulang di setiap video. Tapi lôn cuba uroe nyoe, lôn buka hati droeneuh, pikeran droeneuh, beuseumaken beurani. Beuseumaken beurani neupeugöt video-video keutika droeneuh hana neusaweue rakan-rakan. Seumoga droe beujikalon oleh aneuk-aneuk laén bahwa droe ka seupaham dan seupakat dan ka muphom teuntang peusoalan dan sumber peusoalan daripada bansa geutanyoe. Nyoe keuh neupeugét video. Nyang ka jih lôn sangat lôn apresiasi keu syedara-syedara geutanyoe nyang ka muncul video. Nyoe video makna jih menyambung komunikasi, memberi informasi. Nyan video hana peue saling teucela-mencela. Alhamdulillah ka beurani bansa teuh dong ikeue uroe nyoe. Nyoe nyang harôh taapresiasi. Dan nyang keudua, nyang bèk tamupake-mupake sama geutanyoe, walaupun beda. Walaupun nyan sabe lôn peugah nyan memang dasar aneuk peungkhianat, nyan memang dasar aneuk cuak, tapi hanjeuet saling takheun-meukheun, karena gohlom pasti nyang tanyoe kheun beutôi lagèe nyan. Mungkin karena kekecewaan lôn peugah, karena memang frustasi, memang karena beutôi-beutôi hana pat lé dimulai, karena Aceh ka dikuasai oleh mafia, maka hai geupeubuet sidroe. Watèe keuneuk peubuet hana mampu geupeubuet, watèe keuneuk peusaboh ureueng hana geuturi toh ureueng nyang beutôi lom, toh ureueng nyang hana beutôi lé. Tapi sabe ka lôn peutrang di dalam setiap video, ureueng nyang beutôi adalah ureueng gohlom cok damé. Ureueng nyang beutôi adalah ureueng nyang hana urusan ngon keubijakan damé. Nyan keuh ureueng-ureueng nyang beutôi, syedara-syedara lôn. Tapi toh cit lôn peugah ureueng nyang hana lé beutôi. Ureueng nyang cok damé hana tanggung jaweueb. Ureueng nyang cok damé, ureueng nyang dikuasai untuk keupeuntengan droe, keupeuntengan keulompok. Nyan nyang harôh talakèe tanggung jaweueb. Bèk tapeuluah peurmusuhan geutanyoe sama aneuk bansa. Tapi uroe nyoe beumakna watèe tapeugah haba nyoe kon berarti keubencian keupada Muzakir Manaf. Karena nyoe ka klimaks masyarakat keucewa, berarti taanggap jih hana mampu. Muzakir Manaf hana mampu lagèe mampunya Teungku Abdullah Syafi'i. Taanggap Malik Mahmud hana mampu lagèe mampunya almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyoe mantong dong peusoalan. Tapi harôh talakèe tanggung jaweueb. Karena keuhancoran nyoe harôh talakèe tanggung jaweueb. Meunyoe hana jih talakèe tanggung jaweueb, maka hanjeuet talanjutkan oleh geutanyoe-geutanyoe nyang laén nyang siap untuk takeumbalikan marwah dan martabat bansa jih. Nyan keuh syedara-syedara nyang tujuan daripada geutanyoe peugöt kondisi nyoe. Karena inoe ka mulai beungèh dum aneuk bansa. Nyoe inoe meusigom donya inoe ka beungèh, ka jiteupeue peusoalan nyang seusunggoh jih, bahwa memang MoU Helsinki nyan hanya untuk dijadikan untuk keupeuntengan jabatan, hanya untuk dijadikan keupeuntengan peukaya-peukaya droe. Nyan ka diyakinkan oleh mandum bansa teuh. Nah, nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe di dalam setiap video. Jroh teungku-teungku meutuwah, inoe nyang peureulèe lôn tanggapi bacut na peusoalan, jroh hana lôn seubut sidroe-droe, alhamdulillah, Sandi Lestari, Hamzah Bro, Ikhwan, dan seterusnya. Nyoe keutika lôn gohlom lôn seubut nan-nan droe, karena mungkin di sinoe hana leumah that tulisan daripada droeneuh. Dan lôn lakèe meu'ah nyang telepon-telepon, neupiôh telepon siat. Nyoe karena sering mengganggu that telepon. Bèk ilèe neunonton saban-saban sinoe untuk jeuet neutelepon kembali. Keutika na peureulèe watèe lheueh acara siaran langsung nyoe sampai poh 9, mungkin jeuet neutelepon, jeuet neu-sharing lom di likot nyan. Hana meudaleh. Jroh, nyoe dinoe na ureueng nyang yue tanggapi siat peusoalan Nova. Seubeutôi jih lôn ka lheueh lôn peugah dari video-video nyang awai. Nyoe hana mungken lôn tanggapi masalah si Nova, karena memang ka lheueh tabeugeurak dari awai-awai, ka lheueh tacuba buat talengserkan si Nova, ternyata kemudian ketika dibri mangat haba oleh Nova keu DPRA, keu parlemen, lheueh nyan ka lheueh seungab lom apa kheun, untuk dipeutreun, dilengserkan si Nova. Nyan keuh kana lôn peugah kana preman, nyan keuh lôn peugah kana geng. Geng na geng di dalam KPA, geng di dalam partai. Inoe ban takapeutreun lé tanyoe sidroe, dua droe, 10 droe, malah 100 droe. Mungken nyoe hana mampu syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulèe lôn bahai bacut. Sigohlom nyang laén ka lheueh terang benderang. Lheueh nyan na info-info bahwa keadaan Aceh nyoe hana lé keupastian. Nyan pih ka lheueh lôn peugah, nyan akibat nyang dianggap oleh pihak-pihak hanya nyang dipeduli tok Muzakir Manaf dan Malik Mahmud CS. Ureueng lam partai na padub droe, ureueng lam PA na padub droe. Seakan-akan nyoe keuh ka dipeugöt satu keukuatan geng untuk diredam kejahatan-kejahatan baik nyan si Nova dan seterusnya. Nyoe harôh neupahami. Maka dasar nyoe kheueh lôn peugah, kon sekedar hanya tacaci maki nyoe. Nyoe adalah persoalan nyang harôh neuteupeue oleh lôn. Gara-gara simbol Malik Mahmud lôn peugah, gara-gara simbol Muzakir Manaf lôn peugah, nyoe mandum sektor kehidupan di Aceh nyoe ambaradul, hana lé saboh marwah, syedara-syedara lôn. Nyoe akan muncul segala macam lom teujadi. Meunyoe geutanyoe mantong tapiôh, taiem droe teuh untuk taganyang lé awaknyan padub-padub droe nyoe, seumoga awaknyoe beusadar. Harôh dipeuleueh jabatan wali nanggroe nyan, harôh dipeuleueh jabatan panglima nyan. Karena beugi nyoe, beugi keupanglimaan nyoe hana lé beuguna lagée peue nyang ka geulakukan oleh almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Nyoe nyang peureulée lôn, nyang lôn peuthée bak droeneuh. Nyoe beusaban tapike mandum syedara-syedara lôn mandum. Reuloh program. Ka beutôi Teungku roh program. Jadi nyan mandum geutanyoe teutap na tahapan-tahapan geutanyoe mandum, peue nyang harôh talakukan dilée, karena hana mungkin uroe nyoe tapeugét sipeue-peue nyang laén, kemudian persoalan nyang mat keukuatan di Aceh nyoe nyang jiteupeue oleh nasional maupun internasional maupun di dalam nanggroe tanyoe, na kheueh Malik Mahmud CS, Muzakir Manaf CS. Nyang laén hana iboh yum. Maka uroe nyoe keutika nyoe mantong beurlarut-larut, hana tameusapat droe teuh beusama-sama keusadaran, bék watée tapakat untuk tayue prip jak tameusapat droe teuh takuasai meuligoe wali nyan, taduek sinan, tameudom sinan, tapeugét dapur umum sinan, bék lé teubiet-teubiet sinan. Nyan keuh simbol nyang jeuet talawan oleh nyoe. Laén han jeuet syedara-syedara lam kondisi uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn bithée bak droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Bék salah-salah sagai tacok tindakan, bék salah-salah lé cara tabergerak. Nyoe nyang peureulée lôn pahami syedara-syedara lôn. Karena uroe nyoe nyang membuat Aceh lagée nyoe, nyang membuat beurani Sinova, sabe-sabe ka lheueh lôn peugah. Nyang membuat beurani Sinova dan laén-laén, nyoe karena dianggap na geng preman nyoe. Na geng nyang mengawal, nyang menjamin hana persoalan sapeue di Aceh, na kheueh seperti Malik Mahmud CS, na kheueh seperti Muzakir Manaf CS. Nyoe kheueh syedara-syedara lôn nyang harus tabahas bersama-sama. Untuk bisa tabahas bersama-sama, neupeukureueng saling caci maki sesama droe, neupeukureueng saling bermusuhan sesama droe. Harus neupeusambong komunikasi walaupun beda cara, walaupun beda cara berpikir, walaupun memang beda cara peugah, tapi nyang penting ureuëng nyang harus tapeusaban adalah geutanyoe harus tabergerak bersama-sama untuk tatuntut persoalan-persoalan nyang na di Aceh nyang ka kacau balau, na kheueh bak Malik Mahmud CS, na kheueh bak Muzakir Manaf CS, sabe-sabe lôn peugah, syedara-syedara lôn. Bék tapike lé nyang luwah ho laén ilée, nyoe dilée taselesaikan saboh-saboh syedara lôn mandum. Jadi keutika nyoe ka ék taselesaikan deungon sendiri jih, arti geutanyoe ka diperhitungkan kembali bahwa na keberadaan GAM, na keberadaan rakyat, na keberadaan nyang mantong pike terhadap persoalan Aceh. Tapi lagée nyang ka lôn peugah-peugah syedara lôn bak video nyang ka bunoe, nyang ka sangat teugas, memang awaknyan hana lé pike teuntang Aceh. Awaknyan memang ka jeuet keu mafia. Nyoe kheueh singoh akan lahé nyang dimaknai dalam buku sejarah ukeue keutika Aceh ka na perubahan, maka nyang keu awaknyan akan dicatat sebagai pengkhianat-pengkhianat bansa singoh syedara lôn. Maka jih nyoe keuh uroe nyoe, sigohlom teujadi nyang sangat luar biasa keukacauan di Aceh, teutap lôn mohon, lôn harab, lôn surukan bak Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf. Deungon sukarela treun dari wali, harus angkat wali laén. Deungon sukarela treun sebagai panglima, angkat panglima laén sebagai panglima GAM. Karena GAM hana dibubar di dalam MoU Helsinki, syedara-syedara lôn. Seubeutôi jih MoU Helsinki nyoe memang göt, syedara-syedara lôn. Karena nyoe ka lahé self government. Self government ka lheueh dijelaskan bunoe bahwa nyoe jeuet tabergerak deungon konsep droe teuh, deungon sistem droe teuh, deungon undang-undang droe teuh, deungon huköm droe teuh, nyan ka jeuet sidroe. Tapi dalam perjalanan ka lheueh lôn peugah bunoe, hana dijalankan nyan karena ka ituka ngon jabatan, karena ka ituka ngon péng, nyan beuneuteupeu oleh droeneuh, wahai syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe geutanyoe bék ilée tajak meulangkah nyang leubeh jiôh, bék ilée tameulangkah nyang leubeh brat, bék ilée tameulangkah sigala-sigala nyang laén-laén. Maka lôn sabe surukan bék sampai geutanyoe bertindak deungon pelanggaran-pelanggaran huköm. Sedangkan uroe nyoe tong ingin taselesaikan persoalan hana di jalan hukum dengan baik di Aceh, tapi kon dengan cara-cara melanggar hukum. Ka lheueh lôn peugah sabe, hukum di Aceh nyoe adalah hukum Indonesia secara utuh. Nyan hanjeuet tanyoe tapeugah kon. Ketika geutanyoe bertindak melanggar dengan konstitusi hukum Indonesia, arti jih na hal-hal yang memang dilarang, kriminal atau peue yang menyangkut dengan hukum Indonesia talakukan, maka itu akan ditindak. Karena polisi, kalau peugah nyan polisi Indonesia, hana polisi GAM. Nyan TNI adalah TNI Indonesia, hana TNA GAM. Karena ka dibubarkan, saudara-saudara. Jadi, bék tapaksa tanyoe melakukan sesuatu yang rayeuk mudaratnya. Tapi uroe nyoe oleh geutanyoe GAM ilée tameusaboh droe ateueh lam rumoh droe tilée. Nyan ka lheueh lôn peugah-peugah, saudara-saudara. Jadi, kembali lôn tanggapi masalah Sinova. Bék dikira lôn ka lôn seungab masalah Sinova, hana lé lôn keucam Sinova. Karena ka lheueh lôn lakukan dalam 6 buleuen nyang likot nyan, abéh cara lôn bergerak untuk meuhimpon mandum aneuk muda, meuhimpon mahasiswa, meuhimpon GAM-GAM. Tapi mantong nyang peugah, "Kamoe hana cara, Teungku, meunyoe hana péng, hana ini, hana itu." Huh? Ha, nyan kheueh nyang akan timbul di dalam masyarakat, karena gohlom na kesadaran. Ha, hana mungkin itu tajalankan sidroe. Memang nyan ka lheueh diciptakan oleh Peuti Malik Muk CS, Musyakin Muk CS. Padahai uroe nyan dewan ka lheueh tadesak di tanyoe. Ha, semoga dipeugöt pemandulan. Ternyata di dalam perjalanan ka lom lolos Sinova. Nyoe dasar lôn peugah. Ketika mantong na kekuatan si Malik, mantong na kekuatan Muzakir Manaf, nyoe hana berjalan sapeue-sapeue, syedara lôn. Meunyoe beuneupatéh, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi maka oleh sebab jih, beudôh teuh mandum anggota GAM nyang peugah droe GAM, nyang ka lheueh meusumpah ngon ideologi GAM, meusaboh droe dalam kekuatan GAM. Untuk talakée tanggung jaweueb bak si Malik Mahmud CS nyan, nyang memang jih nyang cok keubijakan damé nyan. Nyang uroe nyoe damé hana dijalankan lagée amanah nyang teutuléh di dalam MoU Helsinki nyan. Nyoe beupahami, syedara-syedara. Maka jih, cara nyang bisa talakukan oleh tanyoe hanya saboh cara sagai, geutanyoe untuk talakée tanggung jaweueb. Hana cara laén. Lakée tanggung jaweueb bak peutinggi GAM. Lakée tanggung jaweueb, pakon jeuet lagée nyoe. Ha, dan kemudian ban ka ditanggung jaweueb, berarti peue tanggung jaweueb jih? Nyoe harôh talakée tanggung jaweueb. Maka, lôn yakin awaknyan memang ka hana mampu lé jipeubuet teuntang peusoalan Aceh nyoe. Maka tapeutreun awaknyan dari wali. Kon wali ata galak-galak awaknyan. Ha? Nyan wali nyan adalah untuk menjadi satu tokoh besar, ha? Menjadi tokoh panutan yang berkarisma, yang pike terhadap mandum kepentingan bangsa Aceh dan ingin menjadi seorang tuha yang menyelesaikan persoalan-persoalan ketika ada kisruh di Aceh, ada perbedaan-perbedaan di Aceh. Nyoe troh wali, nyoe hana sapeue dai peubuet. Ya? Wét-wét lé keudroe i dalam meuligoe nyan, meuligoe kan dipergunakan untuk kepentingan GAM. Malah meuligoe nyan kalon keudroe watée dipeuék bendera oleh aneuk-aneuk muda tanyoe, teungku-teungku tanyoe, malah jidiplueng. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Jadi, nyoe kon saboh fitnah nyang harôh tasampaikan nyoe, nyoe realita. Meunyoe hana tapeugah persoalan, hana akan jeuet taselesaikan persoalan itu. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe hana tapeugah soe nyang salah, maka ureuëng-ureuëng nyang beutôi dianggap salah. Maka ureuëng-ureuëng nyang beutôi hana akan lé geuikot keu ureuëng nyang beutôi. Karena ureuëng nyang salah hana tatusoe, toh nyang salah, toh nyang beutôi. Maka uroe nyoe nyang wajéb tapeusalah adalah Peuti si Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Jih nyang harôh tanggung jaweueb persoalan nyoe. Jadi, bék tahu keu ureuëng laén ilée. Bék tahu keu ureuëng laén ilée. Maka uroe nyoe, lôn himbau keu droe-droe nyoe nyang ka jeuet sebagai anggota daripada siaran langsung atau ka jeuet sebagai sahabat siaran langsung Syekh GAM. Beranikan droe, tampilkan di media dan di siaran-siaran langsung di tempat lain, sampaikan nyang saban bahwa uroe nyoe tahimpon mandum aneuk bansa beumeusaboh droe di dalam rumoh GAM. Nyan nyang sabe lôn peugah. Dan lôn peugah lom bak syedara-syedara KPA nyoe, teubiet tinggalkan KPA nyan buat. Nan cit ka lôn serukan bak para partai politik nyan, teubiet dari partai politik meunyoe neuanggap droeneuh ureuëng GAM. Karena nyan adalah kon rumoh droe teuh. Nyan keuh ureuëng, nyan keuh lembaga, nyan keuh wadah nyang memecah belahkan geutanyoe mandum. Nyan keuh wadah, nyan keuh lembaga nyang menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Nyan man haba lôn, syedara-syedara. Jadi hana peue teumakot. Karena memang GAM ka lheueh lôn peugah bunoe bak poh 4, walaupun lôn ulang-ulang lom, nyang ka lheueh neudeungoe hana peue, GAM adalah saboh gerakan nyang ka diakui oleh internasional. GAM adalah saboh gerakan nyang ka diakui oleh nasional Indonesia itu sendiri. Ha? Kon separatis. Ha? Kon teroris. Nyoe beuneumat oleh droeneuh. Tapi GAM adalah saboh gerakan suci, ingin menuntut keadilan, ingin mengembalikan kedaulatan sebagai bangsa yang dilindungi oleh dunia. Nyan, syedara-syedara. Nyoe hukum internasional. Ha? Karena kalau lôn peugah hukum internasional adalah nyang jeuet subjek pada hukum internasional, kalau lôn peugah bunoe negara. Pemberontak, Vatikan, dan organisasi internasional. Nyan adalah ka jeuet saboh perlindungan internasional. Arti jih GAM uroe nyoe kon dianggap separatis. GAM adalah saban saboh negara nyang ka diakui oleh nasional. Tinggal persoalan antara Indonesia dan Aceh yang harus diselesaikan secara damai. Nyoe harus dipahami. Bék jak menyerah oleh si Malik. Ha? Bék jak peumenyerah oleh si Muzakir Manaf. Nyoe dasar lôn lakée tanggung jaweueb, syedara-syedara lôn. Bék hana umpat peugah haba. Nyoe walaupun ka lheueh lôn peugah haba. Maka jih lôn peugah lam siaran langsung nyoe, haba lôn nyang baroe saban, haba uroe nyoe saban. Mungkin na lôn tamah bacut-bacut pat-pat nyan. Atau mungkin ka lôn peukureueng dari pat-pat nyan. Nyang teuntée peukureueng, hana tamah nyang na. Nyan beusyedara seutupeue. Jadi di geutanyoe padahai posisi MoU Helsinki nyan adalah memang perdamaian yang mencapaikan kemenangan. Nyan memang lagée amanah wali. Sabe lôn peugah, amanah wali. Kudidik gata untuk muprang. Untuk mencapaikan kemenangan, yaitu merdeka. Kudidik gata hana untuk mita keureuja deungon peujuangan nyoe. Tapi keutika damai adalah nyan saboh keumeunangan. Nyang geupeugah wali. Jadi uroe nyoe damé nyang seuharôh jih karena keumeunangan bagi tanyoe, kemudian dimanfaatkan oleh mafia-mafia nyoe untuk dipeubloe peujuangan nyan, dipeubloe saboh keukuatan neugara nyan untuk hanya jabatan gubernur, untuk jabatan hanya wali nanggroe, hana jabatan untuk meureubot-reubot jeuet keu bupati. Nyoe dinoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe lôn peugah ateueh dasar huköm nasional. Nyoe lôn peugah ateueh dasar huköm internasional. Nyoe lôn peugah ateueh dasar huköm saboh konflik, saboh neugara konflik. Ha? Keutika ka damé, bermakna ka saling mengakui. Ka saling mengakui keberadaannya sebagai satu kekuatan. Kemudian, kalau lôn peugah unoe, di dalam MoU Helsinki nyan, ka na indikasi deungon dipeutamong partai politik, klausul partai politik. Deungon dipeutamong klausul untuk boleh memusnahkan senjata tenda, nyan syedara lôn, nyan punca. Ha? Nyan punca keuhancuran geutanyoe mandum. Soe nyang harôh talakée tanggung jaweueb? Na kheueh bak si Muzakir Manaf jih sebagai panglima komando pusat ateueh TNA-TNA di lapangan bansigom Aceh. Hana mungken lakée tanggung jaweueb bak lôn. Dan hana mungken talakée tanggung jaweueb bak droe-droe nyoe sebagai TNA-TNA nyang di bawah komando. Jadi nyoe nyang harôh neupahami syedara-syedara lôn. Dan secara diplamator, secara kekuatan diplomasi internasional, na kheueh Malik Mahmud nyang cok keubijakan nyoe. Bak si Malik talakée tanggung jaweueb. Bék u bandum tokoh-tokoh internasional talakée tanggung jaweueb. Hana urusan, karena nyang cok damé nyan, nyang tanda tangan tanggung jaweueb damé, na kheueh si Malik Mahmud. Jadi bék tapeuluah keu ureuëng laén, syedara-syedara. Nyoe beuneupahami sabe-sabe lôn peugah. Ha? Nyoe berdasarkan huköm tapeugah haba. Maka jih, uroe nyoe keutika ternyata hana dijalankan lagée tujuan dan lagée makna, arti daripada saboh damé hana dijalankan, nyoe berarti na indikasi. Nyoe kheueh sabe-sabe lôn peugah, nyan geukheun mafia. Ha? Nyan geukheun saboh gerombolan nyang menghancurkan ideologi. Peue ka tarimong nyoe? Ha? Na cit bayangkan ka lôn peugah, keukuatan GAM hana lé dibubarkan. Nyang na KPA, KPA pih hana fungsi. Iduek droe ilée, beugarang-garang lam gampông droe. Tapi fungsi secara substansi hana. Nyang beuneupahami syedara-syedara lôn. Partai politik meunan cit. Awai tapike partai politik lokal nyan adalah saboh parlemen Aceh nyang independen mengurus tentang Aceh. Ternyata dalam perjalanan, karena kajak meugadée-gadée jabatan u Jakarta, parlemen-parlemen hanco. Nyoe beuneusimak bahasa syedara-syedara. Hah? Jadi nyoe kon meunyangkot geutanyoe, kemudian hana tateurimong damé, nyan sabe lôn. Damé harus transparan. Damé harus keupeuntengan bansa. Kon damé keupeuntengan si Malik. Kon damé keupeuntengan si Muzakir Manaf CS nyang ka ipeukaya-peukaya droe. Nyoe hana tateurimong damé. Nyoe peureulée beuna saboh keuteugasan sabe-sabe lôn peugah. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn. Jadi bék sampai geutanyoe salah bertindak. Bék sampai geutanyoe salah untuk membahas persoalan. Maka lôn peutrang peue persoalan uroe nyoe. Hah? Karena memang delegasi GAM nyoe hana lé, ka dibubarkan mandum. Dari padub droe nyan tinggai si Malik sidroe. Tinggai Muzakir Manaf sidroe perwakilan panglima. Perwakilan diplomasi si Malik sidroe tu. Na ci bayangkan dua droe ureuëng jak selesaikan persoalan negara. Kabinet dibubarkan nyang ka lheueh geususun oleh wali. TNA peuninggai Teungku lah mandum disia-siakan. Baik agam maupun inong. Nyoe kheueh nyang lôn kheun sebagai pengkhianatan. Nyoe kheueh nyang lôn kheun nyoe keuh teujadi penjajahan oleh bansa droe. Hanjeuet tapeusalah gob. Péng peugah lé pakon hana neukeucam si Nova. Ka lheueh talakukan nyan mandum hana mampu talakukan keutika sidroe-droe tajak. Nyoe boleh neupahami. Maka lôn himpon, lôn himbau meusaboh droe. Bék até tapeugah hana péng. Até lôn jak kiban. Nyoe eunteuk kai lagée gob lé lom, cok lé mangat oleh gob. Nyoe eunteuk. Tapi meunyoe ateueh nama GAM, hana karakter GAM nyang seusungguh jih nyang geupeuttinggai lom Teungku Abdullah nyang jak mita manfaat inan. Nyoe tajak ateueh relawan, relawan ini, relawan itu tajak. Tok jak tuntut hak dari pemerintah. Rupanya masih. Aci peugöt inoe keukuatan GAM. Hana nan laén, hana nan KPA. Isipak u laôt KPA tadi. Hana nan partai politik. Sipak u laôt di partai politik nyan. Makna ureuëng-ureuëng GAM bék tamong lam partai politik. Kon berarti harus tayue bubarkan partai. Hana mampu lé karena ka teutuléh dalam MoU Helsinki. Nyan beuneupahami oleh syedara-syedara lôn. Nyang lôn maksud ureuëng-ureuëng nyang peugah droe GAM nyan hareuem tamong di dalam rumoh nyan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi, nyoe sabe-sabe nyang lôn peugah. Uroe nyoe memang teujadi nyang membuat geutanyoe saling pake, nyoe memang na aneuk cuak, na aneuk-aneuk panglima tibang memang. Atau na ureuëng-ureuëng nyang teungoh meudukong peungkhianat karena na bucok uroe, na bubeungoh. Nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe memang agak berat untuk tameusaboh droe syedara-syedara lôn. Karena nyan dibermain-main di dalam tuboh-tuboh geutanyoe tu nyang seperti aneuk-aneuk nyan. Kemudian timbullah ureuëng keucewa brat. Keucewa brat, watée dipeuleumah meunoe, dipeuleumah meudeh, akhé jih sang-sang itamong lam akai. Keucewa lah brat. Nyan kheueh akibat le that cuak inoe ka di dalam, ka keumbali bangkit cuak aneuk-aneuk panglima tibang. Nyoe kheueh tujuan siaran langsung nyoe. Seumoga tabina keumbali. Ureuëng-ureuëng göt tabina keumbali. Seumoga bisa meusaboh droe. Taseuleusoikan masalah. Bék tabuat masalah-masalah nyang hana peureulée. Taseuleusoikan masalah. Karena ureuëng nyang peugöt masalah nyoe kheueh nyang harôh talakée tanggung jaweueb syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék fitnah syedara di dalam nyoe, dalam siaran langsung nyoe, cit neu dari komen-komen jih kana teungoh tapeugah urusan nyoe, ipeugah urusan laén. Nyan kana, nyan neutanda aju, nyang bék neukheun lam até neuh, memang nyan cuak sangat, nyang ka ibeudôh cuak. Ha? Tapi bék neukheun-kheun, bék neubalah SMS, Bék sagai-sagai syedara sulum nyan jeuet keu mupaki. Nyan nyang dipreh-preh lé awaknyan nyan. Agar beukaco balo tanyoe, akhé jih bék lé na saboh peumikiran nyang seumangat dong untuk tabicarakan teuntang peusoalan Aceh uroe nyoe. 15 thon, 16 thon karab. Kiban kondisi Aceh. Mandum hana selesai. Bendera hana iék, lambang hana, himne hana, hana pat tabat, hana pat tameunyanyi deh. Hana pat tapergunakan. Nyang ipeugah na hak 70, geutanyoe 30 keu Indonesia. Nyan pih hana sapeue-sapeue lé. Hak mengelola ni, hak mengelola sapeue dan lé. Pakon hana lé? Karena memang hana lé delegasi, hana lé kekuatan GAM untuk mempertanyakan, mengontrol dan menyelesaikan, hana lé. Memang ka ipeuleueh. Sigoe-goe bék hana meu'oh kira hana, peugah lé nyoe bendera akan diék. Bék hana meu'oh. Hah? Peugah lé bunoe, bék nyan mandum untuk di, meunyoe kheun awak asing by the time. Untuk diulur-ulur mantong. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn mandum. Hah? Jadi real jih ka hana lé. Perdamaian nyan mandum ka hana lé, ka gugur mandum nyan. Ka dipeugugur deungon sendiri. Nyang dipeutinggai tok partai-partai teumpat meupaké-paké ureuëng nyan nyang dipeutinggai. Nyang laén mandum ka dipeugugur. Ka itu peue ureuëng-ureuëng nyang lam partai ulée cit péng sabe. Ha? Anggaran nyoe beuna keu jih sekian hak. Ha? Anggaran dipeugok lé untuk rakyat, icok keu jih lé mandum, nyang na lam ulée. Piléh untuk po nyoe, piléh wakil gubernur ka lé na jatah inan, nyang na lam ulée. Hana jak pike kiban nasib Aceh nyoe. Ha? Ten a agam, ten a inong kiban nasib hana jak pike awaknyan. Nyang na ipike kiban cara pat lom paket-paket nyan, nyang na ipike awaknyan. Soe lom nyang akan ék jeuet wakil gubernur, soe nyang akan ék jeuet keu gubernur, nyan sinan lé mita péng. Nyan dipreh bergilir 5 thon, 5 thon, syedara. Tapi, kita geutanyoe, bansa Aceh nyang bermaruah, nyang bermartabat, memang nyang sabe lôn hôi, aneuëk para syuhada, aneuëk para sultan, aneuëk para ulama, beudôh. Hanjeuet tabiarkan Aceh nyoe icok oleh preman-preman padub droe. Karena di Aceh hana lam sejarah na preman. Aceh hana dalam sejarah na geng. Hah? Karena uroe nyoe nyang taanggap panglima rayeuk geutanyoe nyan ka jeuet keu geng. Maka nyoe keukecoh, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée segera bergerak. Hah? Maka lôn sampaikan keupada droe keuh, hai Mualem. Segera cok tindakan, sikap bahwa teubiet dari PA, teubiet dari KPA. Bék lé meucalonkan droe keu gubernur. Hah? Baru geutanyoe bersama-sama, baru geutanyoe saboh tuboh. Hah? Saboh tuboh keumbali untuk takontrol, untuk takawai persoalan MoU nyang ka teujadi nyoe. Meunyoe nyan siap, lôn peugah, lôn dilée awai com keuneng jih. Hah? Seumoga tanda apresiasi lôn, lôn peumeu'ah segera. Tapi nyang keunyataan jih hana meunan kalon. Gohlom sapeue-sapeue ka jak calonkan droe lom. Nyoe syedara-syedara nyang teujadi. Hah? Nyoe nyang teujadi. Jadi, bék tapeugah salah Indonesia, salah polisi, salah TNI. Hanjeuet tapeugah nyan. Karena memang nyang persoalan lagée TNI, jajaran Polda dijalankan perintah sesuai dengan perintah nasional. Pangdam jalankan perintah sesuai dengan perintah nasional. Ketika nyoe hana cocok dengan geutanyoe, tanyong bak peutinggi GAM. Bék yue tajok, tanyong keu sabe-sabe yue lawan gob. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, bék peugöt peulanggaran huköm. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. Karena damé sabe lôn peugah nyoe antara GAM dan RI. GAM ka diakui secara internasional, GAM ka diakui secara nasional bahwa GAM na berada di Aceh kon separatis. Tapi pakon kemudian GAM-GAM nyang na man seluruh dunia nyoe hana lé dianggap oleh awaknyan? Tok nyang dianggap Malik sidroe. Meunan cit panglima GAM nyang dianggap panglima nyang keu Muzakir Manaf CS lôn peugah. Abu Rada, Darul Jeunieb, Sarjani, dan laén-laén, Abu Syik. Nyan ureuëng nyang GAM jipeugah, kon dilap. GAM ka taseumah merah putih. GAM ka na jabatan bak RI, kon dilap. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Jadi meunyoe hana tabergerak laju-laju syedara lôn, ha? Nyoe sampai hanco, hana pat lé ék tapeubeudôh sama sekali. Ketika generasi lagée lôn nyoe habéh, nyoe tinggai generasi-generasi ujuk nyoe. Ka hana tuang sang lé syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn ingin bi saboh pemahaman-pemahaman syedara-syedara. Seumoga nyoe bék teulambat. Teungoh mantong na saksi udeb. Hah? Na mupat peugah teuntang peujuangan nyoe. Teungoh mantong na saksi udeb. Mantong tatu'oh sampaikan persoalan-persoalan real teuntang Aceh nyoe. Nyoe singoh ka hana lé, seusia lôn nyoe ka 55 thon lôn umu, syedara. Hah? Geutanyoe hana mungkin panyang-panyang that udeb hana lé, ya. Tapi sigohlom lôn tinggai donya nyoe, apapun resiko, lôn harôh lôn sampaikan persoalan Aceh, karena lôn na di dalam ideologi Aceh Merdeka. Ha? Nyoe harôh lôn sampaikan. Karena lôn ingin teupeue bak si Malik Mahmud nyoe, bahwa beuteupeue oleh awak nyoe, ketika hana dicok saboh transparansi, hana ditreun jih dari wali, hana dijok keu ureuëng nyang mampu, maka lôn khawatir bansa lôn nyang akan peucrok jih secara langsung. Nyoe lôn khawatir. Maka lôn himbau sinoe, sigohlom teujadi huru-hara di Aceh, leubeh göt Malik Mahmud deungon secara gentleman, ka lheueh kaya ka lheueh, treun dari wali, jok keu ulama uroe nyoe nyang kira-kira mampu geupeursatukan bansa, menjadi bansa nyang damai di Aceh. Ha? Nyoe nyang lôn eu, nyang lôn baca lam kondisi Aceh, baik di luwa maupun di dalam. Ha? Nyoe akan teujadi saboh kondisi nyang hana tainginkan. Nyoe ingat bahasa lôn. Maka dasar nyoe lôn peugah, sigohlom teujadi hal-hal nyang hana tainginkan, Muzakir Manaf harôh bertanggung jawab. Lepas jabatan panglima nyan. Ha? Susun kepada ureuëng nyang cocok, nyang tepat, nyang punya karakter untuk memimpin pasukan TNA. Kon dayong muprang. Karena memang dalam MoU Helsinki, TNA ka dibubarkan. Beudé TNA ka dimusnahkan. Nyan harôh tajaga. Tapi GAM hanjeuet bubar. Lôn peugah, harôh na komando di Banda Aceh nyan. Bék peurayeuk partai. Nyang na ta-eu kantô partai meucét mirah. Hah? Nyan nyang na takalon. Di dalam partai peuté cuak tu. Peuté mafia tu. Nyang ka siap-siap giliran ék bupati, siap-siap ék giliran gubunur. Nyan nyang teungoh dipeusiapkan inoe. Jadi nyoe keu dasar syedara-syedara lôn mandum. Di lôn hana punya keinginan bahwa Aceh harus kembali konflik, hana. Justru lôn hindar bék teujadi konflik. Karena nyoe potensi konflik hana soe lé ék theun. Nyoe lôn peugah. Nyoe hana soe ék theun. Ketika hana diselesaikan secara göt-göt. Nyoe keuh nyang lôn ingin sampaikan secara publik. Apapun resiko, lôn bertanggung jawab peue nyang ka lôn peugah haba nyoe. Syedara-syedara lôn mandum. Ha? Jadi nyoe keuh nyang ata ka lôn peugah mandum, cuman di sinoe nyang sangat penting uroe nyoe cok sikap. Peugöt dewan untuk mempertanyakan pertanggungjawaban kepada si Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Semoga Aceh menjadi Aceh yang damai. Semoga Aceh menjadi Aceh penyelesaian secara substansi daripada gerakan Aceh Merdeka. Ha? Nyoe hanjeuet dipeubeulet-beulet. Generasi nyoe oke ék peungeuet. Ha? Tapi generasi-generasi nyang gèt akan beubangkit lom. Jeuet ka peungeuet kah, tapi ka ingat kah hai Malik? Ka ingat kah hai Muzakir Manaf? Ha? Akan diseutôt oleh aneuk bansa ho nyang kajak. Hana lé teumpat droe keu singoh. Meunyoe hana segera lakée meuáh. Meunyoe hana segera peugöt pernyataan-pernyataan bahwa droe keuh uroe nyoe memang ka nyan éh nyan mampu, hana mampu nyang laén. Ka keuh droe keuh na keinginan hana jak mita jabatan, peugah bak bansa. Seumoga bansa beuteupeue, bék jak peungeuet-peungeuet, nyan nyang lôn inginkan syedara-syedara lôn. Maka peugöt bansigom Aceh. Dewan untuk lakée tanggong jaweueb, Dewan GAM. Berarti hana bicara KPA. Nyan lôn meulakée meuáh wahai syedara-syedara lôn nyang na lam KPA. Nyan KPA nyan ilôn hana muphom bahwa nyan keuh alat untuk peuhanco, peuhanco Aceh Merdeka. Nyan keuh seunjata nyang paleng ampuh untuk diseurang geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyan beuteupeue oleh droe. Bék droeneuh panglima wilayah, nan ubé raya panglima wilayah. Panglima sagoe nan ubé raya nyang takot-takot ureuëng gampông. Tapi sementara fungsi dari panglima wilayah hana lé jinoe. Nyan syedara-syedara lôn beuteupeue. Nyoe lôn kon lôn peugah keu droeneuh kana benci. Beuna maruah droeneuh. Tinggai dari KPA. Tinggai pada panglima wilayah meunyoe hanya sekedar untuk jak dukung-dukung Muzakir Manaf nyang jeuet keu gubunur. Tinggalkan. Karena ideologi Aceh Merdeka ka lheueh lôn peugah meuulang-ulang. Ha? Doktrin jelas. Sumpah jelas. Ha? Nyoe harôh neupaham. Nyoe kon doktrin dari lôn. Meunyoe droeneuh peugah amanah wali, amanah wali, peugöt lé gamba wali di sampéng nyan. Buet, buet PKI. Nyoe beuneuingat oleh droeneuh. Hah? Wali hana geuyue mita keureuja ka lheueh buet. Kupeurunoe gata kon nyang mita keureuja, muprang untuk keumeunangan. Hah? Damé untuk meunang, wali. Kon damé, ya cok-cok jabatan. Na peurintah wali hinan bahwa kah nyoe jeuet teuntra kulatih untuk ka mita jabatan gubernur. Na, ci peugah bak lôn nyoe, meunyoe nyan na. Nyoe harôh lôn peunyata. Ilôn siap maté ateueh lheueh peunyata nyoe. Karena demi bangsa, demi maruah bangsa. Nyan syedara-syedara lôn. Maka nyoe jeuet keu peusan-peusan lôn. Keutika awaknyan mungken untuk jikeuneuk jak seutôt lôn atau kiban. Silakan. Allah lôn nyang na akan geulindungi keutika memang harôh Allah lindungi. Hana peue teumakot. Meunyoe nyawöng gohlom troh, meunyoe gohlom na tulésan bataih umu gohlom troh, hana peue teumakot keu manusia. Nyoe lôn peugah. Asai nyang lôn peugah nyoe beutôi-beutôi demi Allah, hana peurintah gob laén. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Nyoe peurintah hati keucil lôn. Hah? Karena bangsa lôn ureuëng nyang ka disia-siakan, ka dizalimi. Nyoe, bék eunteuk sabe lôn peuingat bak droeneuh. Neucaci maki lôn, neutelepon. Bék neupeugöt bak status neucaci maki lôn. Karena meunyoe neupeugöt status untuk neucaci maki lôn deungon neuseubut gob laén, neuseubut konstitusi laén, droeneuh bisa meulanggar ngon konstitusi nyan. Lôn hana lôn lapor droeneuh. Demi Allah, lôn hana akan lôn lapor droeneuh. Meunyoe neucaci maki lôn hana galak, hai aneuëk bangsa, neutelepon. Bék neupeugöt bak status, neupeugah lôn cit awaknyan, neupeugah lôn cit awak jéh, neupeugah lôn suruh po nyoe, neupeugah lôn suruh po jéh. Meunyoe nyan neuseubut ateueh nama konstitusi, droeneuh bisa dilanggar huköm. Droeneuh bisa dibeureukah. Nyoe peugah bak droeneuh. Kon teuk kana lôn nyang lapor. Bék teuk neufitnah lom lôn, lheueh neuteunak lôn, lheueh neukheun keu ureuëng laén, neupeugah lom bak lôn. Lôn demi Allah hana akan lôn lapor lôn, neupeugah status ateueh lôn barangkapeue jeuet. Hana akan lôn lapor. Kana lôn bangsa lôn. Tapi bék sampai droeneuh peugah ceulaka droe keudroe. Barô singoh watée ka dijerat huköm, barô klik-klik. Barô momo baeu. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara. Maka, di dalam setiap video lôn, nyang harôh lôn le peugah haba adalah meusaboh droe. Bék saling caci maki sesama aneuk bangsa. Karena lôn kalon inoe video ka semakin muncul. Maka di sinoe di dalam Facebook, siaran langsung Syekh Kigam, neupeugah video oleh-oleh droeneuh cit. Bék diyue bak lôn sidroe. Nyan tanda droe aneuk bangsa nyang ka beurani siap tampil, siap peugah lagée na. Meunyoe hana sép iéleumé neutanyong bak lôn. Hah? Lagée jeuet lôn akan lôn peugah. Tapi neupeugöt video, video siaran langsung, jeuet lôn nonton. Kadang-kadang jeuet lôn seulang uroe, lôn seulang uroe minggu, tapi nyang nyoe hana lôn piôh. Nyoe syedara, pakon nyoe ka meuturot-turot, karena nyoe memang sambil meungeunang teuhadap jasa Teungku Abdullah Syafi'i nyang sampai syahid gobnyan geumeujanji deungon Allah hana peureulée jabatan sapeue gobnyan. Meunyoe memang meurdehka sekalipun Aceh nyoe beuhe gobnyan, gobnyan hana peureulée jabatan, beuawai syahid, beuawai meuninggal, beuawai Allah tarék keumbali gobnyan u akhirat. Nyan ban seurang panglima nyang harôh takeunang, syedara-syedara lôn. Hah? Kon lagée Panglima Muzakir Manaf. Dibubarkan TNA, dikoh beudé TNA, lé hana diboh yuem TNA. Hah? Dipeugasien TNA. Deungon jih mita jabatan, nyan keuh meulanggeh sumpah daripada ideologi peujuangan Aceh Merdeka. Peue salah tapeugah nyan? Hah? Hana salah. Oh, ka damé, damé meunang. Ingat, damé meunang. Bék ya peugah nyoe ka damé, hanjeuet meunoe, hanjeuet meudeh. Oh, masalah peumeurintahan gohlom tanyoe capai keumeunangan, diduek lé ureuëng laén, di ureuëng nyang leubeh mampu, beu keu akademisi, beu keu profesor doktor di Aceh. Nyang geutanyoe sorong. Bék taduek droe teuh sinan, lheueh taduek droe lam meucarông teuh that hom. Lam meumampu teuh that hom. Nyoe nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara. Nyoe kheueh nyang peureulée sabe-sabe lôn peugah. Nyoe kheueh akibat nyoe keuhancoran. Maka sabe-sabe lôn peuingat, nyang bék neupake sama keudroe-droe. Meunyoe na aneuëk cuak, meunyoe na aneuëk peungkhianat, atau ureuëng-ureuëng nyang ka ikot peungkhianat atau ka meudukong peungkhianat, bék bentrok ngon droe, neuhindar. Jeuet neusimak dari haba-haba statement, dari haba-haba status, dari duek-duek bak warong kupi. Nyang ka jeuet neusimak, meunyoe ka neukalon nyang meuarah untuk dukong peungkhianat, berarti jih mata buta. Hah? Nyan mata buta, até ka buta. Nyan berarti hana peulé tameudawa ureuëng nyan. Hah? Nyan ka hana mampu lé untuk tabuka até nyan, hana mampu lé tabuka mata até nyan. Nyan maka jih nyang bék neupake syedara lôn. Nyan nyang bék syedara lôn. Apapun nyoe harapan lôn, nyang bék neupake syedara. Weueh that até lôn, até lôn deungoe teuk na saboh didrop lé polisi, diba lam peunjara. Awak si Malik khém-khém keudroe, Muzakir Manaf ipeugah ék pam nyan. Hah? Nyan ikheun, bah idrop ék pam keudeh. Kiban awai habéh ék pam tu. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Nyoe keuh lôn hana lôn ingin. Kareuna ka lôn teupeue that kiban teujadi di Aceh uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Na cit jeuet neulom peue haba, watée peugah haba awaknyan. Hah? Awaknyan na CCTV. Watée jak awak droen ék pam ikheun. Hah? Tapi meunyoe jak awak-awak nyang sama-sama jih, ka buka pintoe that. Nyan ban, nyan beunpatéh haba lôn. Kon fitnah. Kon fitnah, Teungku. Nyoe haba lôn peugah nyoe seumoga ureuëng droe beusadar. Nyan ban ka dihina bansa teuh oleh sidroe panglima. Hah? Nyang neupeuagong-agongkan. Maka di lôn hantom lôn seubut panglima nyan. Kareuna ka lôn eu realita, hana dijalankan lagée amanah wali, hana dijalankan lagée penerus Teungku Abdullah Syafi'i, hana. Teungku Abdullah Syafi'i weueh geuh that-that keu pasukan, geuklik keu pasukan, hah? Demi pasukan. Abdullah Syafi'i santun, ureuëng carông agama, ureuëng malém. Nyan ban watée ka dimat panglima oleh mafia, nyan ban keujadian akhé peujuangan. Nyoe beujeuet keu peulajaran keu aneuk bansa, syedara-syedara lôn. Maka lôn peugah, ilôn nyang jeuet lôn kheun peungkhianat tok keu awaknyan dua droe, laén han jeuet kheun. Han jeuet lôn kheun, syedara lôn. Kareuna awaknyan laén meuikot. Nyang cok keubijakan adalah Malik Mahmud, CS, na Apa Karya nyan, na Doktor Jenny nyan. Hah? Na Nur Juli nyan. Na Doktor Jenny inan. Dan na Teungku Abdullah, Teungku Bakhtiar Abdullah. Ipeugah na Irwandi lam inan. Hah? Bèk enteuk hana lôn seubut Irwandi ipeugah. Hah? Nyan u mandum-mandum ka han jeuet takheun u mandum. Kareuna lagée Teungku Bakhtiar Abdullah di luwa keudroe. Kareuna ka geuteupeue nyang buet mafia ka ijalankan hana lagée reuncana. Hana lagée geuseumiké di Teungku Bakhtiar Abdullah. Meunan cit Nur Juli, ka iwèh keudroe Teungku Nur Juli. Hah? Meunan cit nyang laén-laén, Yahya Mu'ad, Teungku Yahya Mu'ad ka hana jipakè kareuna jiteupeue nyan ureuëng-ureuëng kritis, ureuëng-ureuëng pike ateueh garéh, hana jipakè lé. Tinggai lah inoe mafia-mafia. Uroe nyoe toh mafia lôn peugah, Muzakir Manaf CS. Nyoe mat basa lôn. Si Malik Mahmud CS. Soe nyang CS nyan? Toh nyang keu Apa Karya? Nyang keu Doktor Jenny? Nyan nyang na awaknyan tok lhèe. Na ci bayangkan saboh-saboh nanggroe nyang teungoh konflik, teungoh taselesaikan persoalan MoU nyang diakui oleh Uni Eropa, nyang selesaikan dua droe teuh. Ék tamong lakèe lôn nyang barô. Hah? Nyoe nyang lôn maksud, syedara lôn. Jadi, nyoe kon haba untuk takheun keu awaknyan. Meunyoe hana lôn peugah nyan salah, di ureuëng laén meungom-ngom watèe peugah haba. Maka nyoe dasar lôn harôh lôn peugah seukreueh-kreueh jih lôn harôh lôn peugah. Nyoe neumat haba lôn. Lôn cok risiko sidroe hana peue, nyang penting ureuëng-ureuëng droeneuh ka neupahami kondisi. Mungkin lôn hana maté lôn di dalam peperangan nyang dahsyat. Mungkin maté lôn saat damé nyoe. Tapi meunyoe maté lôn ateueh lôn peugah peusoalan nyoe, lôn mohon bak Allah, beumaté lôn dalam maté keusyahidan. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Nyoe ka haba, nyoe haba harôh lôn peugah, kareuna lôn umu lôn ka 55 thon. Hah? Walaupun awaknyan hana ithèe droe, ka tuha-tuha hana ithèe droe, ikira panyang umu. Hah? Ikira ngon jabatan nyan sampai po akhirat. Nyan ikira awaknyan. Nyoe beuneupatéh syedara-syedara lôn. Ilôn hana pungo jabatan, bèk anggap lôn peureulèe panggong ini, peureulèe panggong itu. Meunyoe lôn peureulèe panggong, meunyoe lôn peureulèe jabatan, kon meunoe cara lôn harôh lôn sampaikan. Ka lheueh lôn jak secara pelan-pelan, Ka lheueh lôn jak secara bersama-sama tapeugah persoalan, tapeugah konsep, tabi masukan-masukan. Lagée di geutanyoe cit ka iteupeue nyoe akan berbahaya untuk kepentingan awaknyan. Hai teurimong, igesé. Hah? Lagée geutanyoe tajak tameugadée-gadée, lagée geutanyoe kon lé ureuëng Aceh jamé sinan. Sementara ureuëng jamé nyang ipeuleumah-peuleumah péng nyan ka jeuet keu ipeumulia oleh awaknyan. Nyan syedara-syedara lôn beuneuphom mandum. Jadi maka di dalam setiap video lôn nyoe sabe lôn himbau nyang bék teupeungaruh ngon aneuëk-aneuëk pengkhianat. Nyang bék teupeungaruh keu aneuëk-aneuëk nyang memang ka dukung pengkhianat. Bék teupeungaruh ngon aneuëk-aneuëk panglima tibang. Nyan bukon peue konsep-konsep nyang tu adu domba teuh, ipeupeujah beulah teuh. Nyang teujadi. Dibiarkan kejahatan, kejaminan, nyan pikiran-pikiran awaknyan. Jadi meunyoe na tampil di langkawan sidroe nyan, bék neudot-dot, nyoe jeuet neumita lumbôi ureuëng nyan, neupakat jép kupi. Semoga beuna keusadaran. Ha, bék sagai-sagai neupake syedara lôn. Nyan harapan lôn bak droeneuh. Kareuna weueh that até lôn keutika lôn deungoe ureuëng droeneuh ka idrop bak polisi. Heh? Kareuna akibat ureuëng droeneuh mupake-mupake. Kareuna nyang cok mangat Malik Mahmud, nyang cok mangat Muzakir Manaf, aneuëk yatim disia-siakan. Janda-janda disia-siakan, syedara. TNA, TNA. Weueh that lôn ditelepon lôn sabe makai lôn peugah haba meunoe. Kareuna nyoe bak lôn nyang gab nyang jeuet dipeugah. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang teujadi. Weueh that lôn deungoe ipeugah iwoe iblang, iwoe jak meuta naleueng. Até toh rumoh hana sapeue na. Na nyang sakét, ipeugah. Na nyang keuneuk meuninggai, ipeugah. Hana troh awaknyan. Nyan nyang teujadi, syedara-syedara. Lôn demi Allah kupeugah haba nyoe kon keupeuntengan droe. Beuteubiet dari agama Islam, lôn hana keupeuntengan droe sinan. Beuteubiet dari agama Islam, lôn hana peurintah gob inan. Nyan beuneuteupeu oleh lôn. Weueh that lôn teukalon kondisi Aceh uroe nyoe. Keumiskinan meurajalela. Keujahatan-keujahatan meurajalela nyang na di Aceh, syedara-syedara lôn. Kadang inoe peumimpin hana lé pro untuk keupeuntengan bansa teuh. Hana ipike lé syedara. Kareuna almarhum Teungku Muhammad Hasan di Tiro geukeureubeunkan keukayaan droe, keuhidupan droe, ingin geukeumbalikan maruah Aceh. Ingin meujadi bansa Aceh nyang bansa nyang beumaruah dan beumeurtabat. Bék jeuet keu bansa lamiet. Meunan cit Teungku Abdullah Syafi'i geukeureubeunkan keuluwarga, geukeureubeunkan droe, sapeue hana tinggai di donya nyoe. Nyoe mandum syedara-syedara lôn. Deumi bansa geuh. Nyoe hana ipike lé seperti Malik Mahmud nyan. Nyoe hana ipike lé seperti Muzakir Manaf nyan. Nyan syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék na mita musoh ngon lôn. Ya hana kuteupeue, hana kuteumé sapeue, hana cok urusan sapeue inan. Nyan syedara-syedara lôn, hana peurintah sasoe nyan ban lôn ka lôn sumpah. Hana peurintah sasoe lôn. Bék na seubut-seubut nan ureuëng laén. Meunyoe roh hana galak keu lôn, na ragu keu lôn, na bimbang keu lôn, neutelepon, neuteunak barangkapeue jeuet. Tapi bék neupeugét bak status, bak status untuk caci maki lôn. Kareuna ketika neucaci maki lôn tok hana masalah. Tapi ketika neutamong nan-nan konstitusi laén droe beurmasalah nyang lôn makot, weueh that keu droeneuh. Kareuna ilôn mandum aneuk bansa, bék sampai teujadi nyang hana tainginkan, syedara-syedara. Nyoe beuneupahami. Maka ilôn nyang jeuet lôn peugah adalah, droeneuh meusaboh, bék neupake, bék meulanggar huköm dalam menyelesaikan persoalan. Kareuna huköm di Aceh nyoe adalah huköm Indonesia secara penuh. Nyang beuingat, syedara-syedara lôn. Jadi bék sampai antara droeneuh nyang peugét video-video nyoe saléng teunak-meuneunak, saléng caci maki, seumeuntara kon droe nyang salah. Nyang salah yeh si Malik, nyang salah yeh si Muzakir ka dikhianati, ka meulanggeh daripada ideologi peujuangan. Nyoe nyang mubuat nyoe kacau balau inoe di Aceh. Bék awaknyan cok mangat ureuëng droe neupake diba lé lam troe polisi singoh. Hah? Geutanyoe keutika memang ka damé nyoe, selesaikanlah secara damé. Keucuali damé nyoe ka dibubarkan, baru selesaikan cara laén. Nyoe cara taseumiké. Bèk neujak pok keureta apui bak lôn. Nyoe syedara-syedara lôn, lôn gaséh dan lôn sayang. Lôn asai ka lôn tinggai keu aneuk-aneuk yatim, ci teuklik lôn. Asai ka tinggai keu TNA GAM dan inong, ci teuklik lôn. Nyang meuteupati suara. Nyoe nyang lôn inginkan, kon keupeuntengan lôn. Lheueh awaknyan neumat haba lôn. Lheueh awaknyan disampaikan deungon seusungguh, dilakée meu'ah bak bansa lôn. Hah? Dilakée meu'ah bak aneuk yatim dan janda peue nyang ka lheueh keusalahan awaknyan. Hah? Nyan, lheueh nyan lôn seungab, han akan lôn caci maki. Ka lheueh lôn peugah, keutika awaknyan dilakée meu'ah lôn ilée troh keunan lôn com keuning awaknyan. Ka lheueh lôn peugah, keutika awaknyan hana direubot-reubot lé jabatan, kareuna nyan meulanggeh daripada ideologi Aceh Merdeka, lôn jak com-com awaknyan. Tapi sampaikan secara statement nyang jeulaih, bèk jak calonkan droe jeuet keu gub dan bupati. Ka lheueh tajok 15 thon, kon hana tajok, syedara-syedara lôn. Kon neukira dari awai ka takeucam, hana. Nyoe ka klimaks keuhancuran di Aceh. Nyoe 15 thon nyoe ka klimaks. Nyoe beuneumat basa lôn syedara. Pakon lôn harus teubuka, harus jeulaih teugas lôn peugah. Kana le syedara-syedara tông mantong meungom-ngom peugah haba. Han geujeuet teupèh si A, han geujeuet teupèh si B. Meunyoe hana jeuet teupèh si A, hana jeuet teupèh si B, hana mupat taglong geutanyoe. Hana mupat tabeurgeurak geutanyoe. Kana ureueng Aceh nyoe ureueng-ureueng kritis. Kana ureueng Aceh nyoe ureueng-ureueng cerdas. Akan dihue keunoe, dihue keudeh. Geutanyoe peugah nyang ka teugaih mantong, dihue keunoe, dihue keudeh haba. Apalagi tapeugah hana saboh tujuan nyang jeulaih. Hah? Nyoe hana ureueng akan meusaboh. Nyoe maka di dalam video lôn nyoe, siaran langsung, program siaran langsung nyoe. Nyoe ka saboh klimaks haba lôn nyang sangat jeulaih. Hah? Kemungkinan singoh syedara-syedara lôn ka lôn piôh ilée siat. Nyoe lôn closing sebagai siaran Syeki GAM untuk mengenang ateueh syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i. Jadi nyoe ka trang, jadi video-video nyang ka lheueh neukeubah oleh droeneuh, nyoe neuulang-ulang. Kareuna nyang ka leungkap haba lôn. Tinggai lôn preh peue lôn syahid, tinggai lôn nyan preh, laén hana. Nyan beuneumat oleh droeneuh. Ka abéh jeulaih nyan. Nyan tinggai beuneupike droeneuh. Berarti mungkin saja nyoe ka seb video-video lôn nyoe. Kon beuarti lôn hana lé lôn pike. Teutap lumbôi lôn neucok jeuet tameusaboh droe teuh mandum. Lewat telepon jeuet tapeugah haba. Neucok. Keutika na peureulée lôn tamong di dalam forum, undang lôn. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Keutika memang na ureuëng nyang ingin ajak lôn untuk diskusi, ha? Asai diskusi jih untuk beutôi-beutôi keumbali keupada keukuatan GAM. Bék jak diskusi nyang hana peureulée, hana lôn jak. Nyoe nyang peureulée lôn peugah droe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Jadi nyoe kheueh mungken ka poh 9, kareuna nyoe mungken adalah video lôn atau siaran langsung lôn nyang teurakhir malam nyoe. Peu kheueh nyoe lôn singoh panyang umu atau lôn hana panyang umu, lôn hana lôn tuoh. Berarti nyoe ka konflik. Lôn peugah haba, nyan ban mandum peusoalan Aceh uroe nyoe. Tinggai ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn bansa lôn neupike. Jadi bék arti jih berlarut-larut, meularut-larut, deungon hanya mangat neudeungoe haba mantong. Hanya puas neudeungoe haba mantong, tapi geutanyoe hana tindakan. Tacok tindakan nyoe nyang ka lagée lôn peugah, peugöt Dewan GAM bansigom Aceh. Peugöt Dewan GAM bansigom Aceh. Heh? Peue na 10 droe lam saboh Aceh pih hana boleh jeuet keu dewan. Soe jeuet keumando cok aju. Hana meucéh le, kareuna masa wali pun hana geupeuleueh-peuleueh that ureuëng. Ban ka le that ka itamong jén-jén dungan, cangguek-cangguek uleue-uleue dum itamong. Nyan peureulée lôn peugah syedara-syedara lôn. Maka jih uroe nyoe, ilôn tok nyang mampu lôn lagée nyoe. Oh, singoh dianggap lôn ka meuganggu awaknyan. Ikeuneuk jak peuhabéh lôn, berarti nyoe kheueh saát neueu lôn teurakhir. Nyoe lôn peugah baroe. Tapi lôn hana geuntar, hana lôn teumakot meusipadé lôn hana geuntar. Meunan cit mungken lôn dianggap nyoe peulanggaran huköm, mungken lôn ditheun. Berarti nyoe keuh habéh masa lôn peugah haba mandum lôn tanggung jaweueb peue nyang ka lheueh lôn peugah nyoe. Bék tapeugah yek theun, lôn maté lôn siap. Saban lagée Teungku Abdullah hana geutinggai sapeue watée geubeurangkat u akhirat. Saban ngon panglima-panglima laén hana geutinggai, tapi nyang geutinggai adalah budi peukeurti dan patriotisme nyang geutinggai bahwa gobnyan syahid di dalam membela di jalan nyang beutôi. Nyan nyang geutinggai syedara-syedara lôn. Jadi hana peue khawatir, hana peue teumakot. Kareuna ilôn hana lôn meulakée bak awaknyan. Ka abéh sabé lôn peugah, gohlom lôn pajoh gaji meusiribée dari awaknyan. Bék na pih na neuyak fitnah-fitnah lôn ulée ureuëng droe. Meusiribée gaji lôn hana pajoh, dari Irwandi hana pajoh gaji meusiribée. Dari Barangkasoe lôn hana pajoh gaji meusiribée. Bék jak tudoh-tudoh lôn. Tapi lôn nyang kupeugah nyoe adalah kareuna lôn hana lôn theun lé, ka lheueh lôn peugah dari 2008 lôn woe di Australia sampai nyang göt-göt ka lheueh tapeugah hana deungoe. Malah dianggap nyoe lagée asée groh di luwa pageue, nyan dianggap nyoe na sakét. Hah? Ka lheueh tajak seucara göt-göt. Padub goe lôn meurumpok ngon Muzakir Manaf. Ka lheueh lôn peugah haba bék neuanggap droeneuh hana meurumpok ngon Abu Rada. Ka lheueh meurumpok mandum. Nyan Dokto Jenny adalah di Australia ngon lôn peugah haba sabe kiban toe, tapi saboh glah ié lôn hana lôn jieb bak gobnyan. Nyan inong daripada Dokto Jenny adalah Kak Niazah lagée kak lôn. Tapi lôn tem hana toe lé ngon gobnyan daripada lôn ikot keu keumunafikan ureuëng nyan. Nyan ingat, tanyong kiban kamoe udeb. Baik lôn di Australia ngon di Sweden, ngon lôn peugah haba. Tapi meunan jeuet gubunur meusaboh ié glah kupi hana lôn jieb. Bék na tudoh lôn mak fitnah lôn nyang hana dasar. Hah? Nyoe lôn peugah baroe. Hana peue nyoe kana video nyang terakhir. Lôn sapa-sapa droe. Hah? Nyoe hana lôn peugöt lé syedara lôn lakée meu'ah kon berarti lôn piôh. Lôn ingin ureuëng droe neupeugöt lôn nonton lôn bi masukan. Neupeugöt. Nyoe ka le ureuëng-ureuëng peugöt. Maka nyang lôn peugah, sesama ureuëng droe bék neupake antara nyang peugöt-peugöt video, ata nyang ka lheueh saléng neupeumeu'ah aju keudeh. Neumeugot keulayi, hana ilakée meu'ah blah deh, neulakée meu'ah lé blah droe. Hah? Seumoga neupeugah ayue nyoe berdasarkan masukan Teungku Syeki lôn lakée meu'ah hai Teungku nyoe. Ureuëng bék tapake ata ka lheueh-ka lheueh. Meunyoe nyan na lôn deungoe video saboh that seunang até lôn. Hah? Berarti aneuk bansa ka muphom. Nyan nyang lôn inginkan syedara lôn. Maka jih singoh beujeuet lôn nonton video droe meunyoe lôn panyang umu. Hah? Meunyoe lôn panyang umu jeuet lôn nonton video droe. Bak saboh uroe teuk. Peu keuh buleuen 2 akhé? Peu keuh buleuen 3? Nyoe buleuen 2, buleuen 3, na kheueh saboh tanda-tanda alam nyang hana peue tainginkan mungken nyoe syedara lôn. Nyoe ingat. Nyoe na tanda-tanda alam. Maka jih lôn peusampoe nyoe. Peu keuh lôn mungken nyang meuninggai? Peu keuh na suasana laén tu? Nyoe ingat, kon lôn ramal. Nyoe nyang akan teujadi syedara-syedara lôn. Hah? Nyoe ingat kata-kata lôn nyoe. Maka lôn himpon ureuëng droe nyoe. Siapkan, siapkan. Syedara-syedara. Hah? Nyoe keuh. Hana peue lôn tamah bacut kareuna nyoe terakhir. Hah? Peue keuh terakhir lôn habéh umu, peue terakhir peue, nyoe Allahu a'lam, lôn hana lôn peue. Tapi nyang inti lôn peugah, bahwa mandum ka lheueh lôn peugah haba nyoe, mandum ka, nyoe ka itamong mandum secara nasional, secara lokal, secara internasional. Ka itamong mandum nyan. Nyang tinggai neuulang-ulang pat haba-haba lôn nyan. Neuulang-ulang nyoe. Nyang tujuan geutanyoe, 2000, buleuen 2 atawa buleuen 3, harus beukana saboh sikap bersama-sama. Nyan tinggai neukumpôi. Tuléh lôn meuleubeut telepon droe-droe nyoe mandum. Peusan cit lôn, nyang bék meulanggar huköm, nyang bék neupakat-pake ngon polisi, nyang bék neupakat polisi ngon TNI, nyang bék ilée neupeuék bendera keutika hana peurintah daripada awaknyan, nyan nyang peureulée, keucuali kana keusepakatan bersama. Meunyoe kana sepakat, nyan seurah. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Nyan nyang lôn inginkan bak droeneuh. Kareuna lôn hana ingin ureuëng-ureuëng droeneuh maté sia-sia. Hah? Nyoe nyang lôn inginkan bak droeneuh, syedara-syedara lôn. Jadi, sabe-sabe lôn peuingat bak droeneuh, neumeubeugöt-göt sama keudroe-droe. Neumeugot-got, neumeugot-got, neutelepon. Mungken meunyoe generasi-generasi pengkhianat nyan hana lé ék neupeusaboh, neupeusaboh generasi-generasi baru nyang hana jeuet lom pengkhianat, nyang mantong gleh, nyan mantong. Kareuna wali pun hana le-le that geupeusaboh ureuëng, sikureueng droe sagai. Sikureueng droe wali geupeusaboh ureuëng. Han ék geupeusaboh ureuëng ramé that. Kareuna ka geuteupeue karakter bansa Aceh. Uroe nyoe meunan cit, hana peue ramé that neupeusaboh ureuëng. Tapi nyang tapeugah uroe nyoe, karena memang ka lheueh terbentuk tentara-tentara wali, bék disia-siakan. Nyoe neumeusapat. Jadi nyoe peureulée. Jadi hana lôn jaweueb soe nyang peugah haba nyoe, peugah haba jih secara pribadi hana lôn jaweueb. Nan lôn jeulaih Teungku Syeki. Ha, nan lôn jeulaih Teungku Syeki, lôn beutelepon na sabe lôn peugah. Kadang-kadang watée neutanyong ulang-ulang bak sot nyan, kon lôn beungéh keu ureuëng droeneuh, hana beungéh, lôn peumaáh keutika droeneuh na nyang hana mangat keu lôn. Ha? Tapi meunyoe lôn nyang hana mangat, lôn lakée meuáh bak ureuëng droe. Tapi ureuëng droe hana peue lakée meuáh bak lôn, lôn peumaáh. Nyan ban, syedara-syedara lôn. Nyoe saya minta maaf kepada semua teman-teman saya yang tidak mengerti bahasa Indonesia. Saya memang seharusnya mau bikin percakapan dalam bahasa Indonesia. Tapi mungkin ini hari pun sudah saya tutup. Akhirnya saya nggak sempat untuk menyampaikan persoalan ini dalam bahasa Indonesia. Yang intinya yang saya sampaikan adalah ini persoalan kami di Aceh yang harusnya ada penyelesaian, ada transparan, tidak terjadi kekacauan-kekacauan yang nggak diinginkan. Itulah tujuan yang saya sampaikan. Itu nggak ada yang lain. Cuman panjang saya ngomong dalam bahasa Aceh, itulah khas orang Aceh. Bangsa Aceh harus tegas, keras, kon bangsa meungom-ngom hana meujeulaih-jeulaih. Bangsa harus jeulaih. Nyoe keuh bangsa Aceh. Kamoe nyoe keuh meuulang-ulang haba sot-sot. Nyoe keuh haba nyang kamoe sampaikan. Jadi lagée nyan mantong syedara lôn, nyoe ka meutamah daripada 10 menit. Lôn lakée izin bak droeneuh mandum, sabe watée lôn tôb video nyoe, mari geutanyoe mandum, syedara-syedara lôn, saboh droe, meusaboh droe, meusaboh droe. Meunyoe droe-droeneuh ureuëng nyang neupeugah droeneuh GAM, teubiet dari KPA, teubiet dari partai politik. Nyan peusan lôn. Karena partai politik KPA nyan, nyan rumoh nyang meuhancurkan rumoh droe teuh. Nyang peuhancurkan rumoh droe teuh nyang keu wadah nyan. Nyan beuingat syedara-syedara lôn. Jadi, nyan keuh persoalan nyan. Dan kemudian, peugöt Dewan GAM untuk lakée tanggung jaweueb bak Peuté Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan keuh haba nyang jeuet lôn peusampoe. Dan kemudian, mari geutanyoe takeunang kepada para syuhada, para syuhada-syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe. Dan bacut meunyoe na cara taseumike keu aneuk yatim, neukunjungi lagée mampu droe, neumeungon keumbali ngon TNA-TNA hana dipeureumeun. Neujak nak kunjungi, neupeuseunang, neuseumangat-seumangat ilée. Untuk tameusaboh droe teuh mandum, talakée tanggung jaweueb nyan. Nyoe keuh syedara-syedara lôn nyang jeuet lôn peusampoe. Mari geutanyoe baca doa-doa nyang jeuet droe teuh mandum, baik seucara disinoe maupun watée tawoe rumoh, watée setiap taseumbahyang. Nyang peunteng aneuk bansa nyoe beu Allah lindungi, tanoh ie dan beu Allah lindungi. Keutika inoe na pihak nyang hana ingin dilindungi bansa nyoe, tamohon bak Allah, seumoga Allah nyang lindungi. Keutika na bansa ureuëng nyoe nyang ingin dipeuhancukan bansa nyoe, tamohon bak Allah, seumoga nyang batil nyoe akan tumbang. Nyoe nyang jeuet tameudoa, syedara-syedara lôn. Jadi, laén hana kata-kata lôn. Mari kita baca surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi shalli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.